די גדר ארום דאס איז די קדושה. הגבל את האור יעדער איינער מיט זיינס מאכט זיך גדרים אין יראת שמים, הגבל את האור נעם ארום די אותיות אר, א אות פאר ריי ד, א אות נאך ריי ו, א אות פאר ריש ק, א אות נאך ריי ש, אות דאס איז אותיות קדוש, הגבל את האור, דער ארום, דער כל מקום שאתה מוצא גדר אתה מוצא קדושה. וויאזוי שטייט די לשון אין די גמרא? די עולם געדענקט? לך לך אמרינן לנזירא, סחור סחור לחרמא לא תקרב. איז די פרישה ברענגט, פרישה אין שלחן ערוך, אויפן טור, ברענגט אז די עולם האט א טעות. ער זאגט די עולם מיינט, וויאזוי טייטשט די עולם די גמרא? לך לך אמרינן לנזירא, נו, סחור סחור. לחרמא לא תקרב, וויאזוי לערנט אלע פשט? א גיי, מען זאגט דעם נזיר גיי ארום און ארום, סחור סחור, לחרמא לא תקרב, גיי נישט צוריק צום כרם. זאגט דער פרישה ס'איז א טעות. סחור סחור לחרמא לא תקרב, ארום און ארום דעם כרם דארטן לא תקרב. נישט, נישט נישט לך לך, נישט לך לך אמרינן לנזירא סחור סחור, גיי ארום און ארום לחרמא לא תקרב. ניין! זאגט דער פרישה פשט, דער פשט עולם האט א טעות, סחור סחור לחרמא לא תקרב, מאך א גדר ארום און ארום דארטן לא תקרב, ממילא איז נישט אנקומען צום כרם. א גדר. א גדר. מ'דארף נישט מסביר זיין תשפ א וואס הייסט דאס א גדר, אבער דאך איז צו שובבים א גדר. ס'איז די מהריץ דושינסקי ברענגט א מורא'דיגע מעשה, ער ברענגט אין זכרון למשה, זכרון למשה דאס איז א ספר וואס איז ארויס הונדערט יאר נאכן חתם סופר'ס הסתלקות, איז ארויס א ספר זכרון למשה, דער ספר האבן געשריבן איז דא דארטן פון תלמידים פון חתם סופר מאמרים, און די מהריץ דושינסקי האט דארטן געשריבן אויך א מאמר, ברענגט דארטן א מורא'דיגע מעשה, די מהריץ דושינסקי האט עס געהערט פונעם בעל המעשה, א מעשה אזוי, ביים הייליגן חתם סופר האט געלערנט אין ישיבה א בחור, האט געזעצן און געלערנט, און האט געהאט א נטייה צו ספרים חיצונים, ספרים חיצונים, ביינאכט אין צימער, ביינאכט אין צימער קיינער נישט געווען, האט ער געעפנט ספרים חיצונים. און דער בחור האט געזען איינער שטייט מיט א רומח, ווייסט וואס הייסט א רומח? א רומח דאס איז ויקח רומח בידו, א חרב, ער זעט איינער שטייט מיט א רומח צו אים, כאפט א פחד, האט ער געגעבן א ווארף אוועק די ספרים חיצונים, האט עס געגעבן א ווארף אוועק, שפעטער האט ער געטראכט צו זיך דער בחור, בין איך א בעל דמיון, דא איז געווען א רומח, דא איז געווען א מענטש מיט א רומח, בין איך א בעל דמיון? ער האט צוריק גענומען די ספרים חיצונים, ער נעמט עס צוריק און ער זעט א מענטש מיט א רומח, האט אנגעהויבן צו פחד, ער האט געכאפט א פחד אין די פיס, ער האט אוועק געווארפן דעם רומח, ער האט אוועק געווארפן דעם ספרים חיצונים, די ספר חיצונים, און ער איז געווען אויסגעמוטשעט, ער איז אנטשלאפן און געשלאפן. ברענגט דער מהריץ אזוי, צומארגנס האט דער חתם סופר, דער הייליגער חתם סופר, געזאגט דעם שיעור, חתם סופר יעדן טאג נאכן שיעור האט ער געזאגט קדיש דרבנן. נאכן שיעור יומי אין ישיבה האט ער געזאגט קדיש דרבנן. צומארגנס נאכן שיעור האט ער זיך אויפגעהויבן האט נאכנישט געזאגט קדיש, ער האט געענדיגט האט ער געזאגט דעם עולם אזוי, אונז האבן שוין לאנג נישט געלערנט פון עניני חרם, פון עניני חרם, אבער כ'האב געוואלט זאגן אז עס שטייט אין שלחן ערוך אז איינער וואס ליינט ספרים חיצונים איז נידון בחרם, חרם אותיות רומח איז גדל ויתקדש, האט געזאגט לך קדיש. האט געהערט נאכאמאל, ער זאגט א קורא, אונז האבן שוין לאנג נישט גערעדט פון עניני חרם, האבן נישט געלערנט, האב איך געוואלט זאגן אז אז אין שלחן ערוך שטייט א קורא בספרים חיצונים נידון בחרם, חרם אותיות רומח, אז א קורא בספרים חיצונים נידון ברומח, ווייל אותיות רומח, קורא בספרים חיצונים נידון ברומח, איז גדל ויתקדש שמו. אזוי ברענגט די מהריץ. רבותי, די מהריץ האט עס געברענגט אז ספרים חיצונים איז געווען פאר אפאר הונדערט, חתם סופר'ס צייט. היינט וואס איז די כלים חיצונים? ס'איז מיליאן מאל ערגער, ס'איז דארטן לא עלינו דור המבול מיט דור הפלגה, די אייבישטער זאל שומר ומציל זיין. זען במה דברים אמורים אז א מענטש ווייסט די הגבלת האור וקדשתו, איך ווייס אז דא דארף מען נישט רעדן קיינער האלט עס נישט, אבער איינער זאל יא וויסן, א בחור זאל יא וויסן אז טאמער ער קומט ארויף אויף א באס צו בי און איינער האלט עס יא לעבן אים און ער הייבט זיך אויף ער גייט אין א אנדערע זייט אנדערע עק איז ער מקיים א דאורייתא קדושים תהי'. דאס איז א גדר אין יראת שמים, כל מקום שאתה מוצא גדר אתה מוצא קדושה, זאגן חזל. מען רעדט שוין נישט וואס מען זעט דאך נעבעך די חורבנות וואס לא עלינו ווי זיי אפגעהיטן ווערן פון די אויבערחכם'שאפט, אבער געב אכטונג. מען ווייסט און מען ווייסט און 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 און. ווי דער קלויזענבורגער רב זכרונו לברכה האט געזאגט, סוף דבר הכל נשמע, את אלוקים ארוז יצא שמור כזה כל אדם, דאס שטייט אין סוף קהלת. זאגט ער שוין געזאגט קהלת, הבל הבל הכל הבל, הגם זה הבל, הכל הבל, הכל הבל. סוף דבר הכל נשמע, איך ווייס דו ווייסט אז אלץ הבל, אבער את אלוקים יראו ומצוותיו תשמורו, איך ווייס דו ווייסט הכל הבל, אבער עס קומט צו יראת שמים, מאך א גדר, נישט פון וויסן, ווייל כזה לכל אדם, געדענק אז דו ביסט נאר א מענטש, און רבים חללים הפילו, פארשטייסט, געדענק דו ביסט נאר א מענטש, ממילא איז נישט גענוג די אלע וויסן. פארשטייט כזה כל האדם, פארשטייסט? יראת שמים, א גדר, א גדר, אן א גדר אין יראת שמים. גארנישט, אבער איך וויל וויסן, טאמער איינער קומט צו דיר שבת, יא, מיט א גרינע הונדערטער, די בעסטע חבר, מיט א גרינע הונדערטער, וועסטו אנטלויפן? א משוגע? צו ער וועט קומען נאך א פליישיגע סעודה וועט ער געבן א גלאז מילך, וועסטו אנטלויפן? א משוגע? די בעסטע חבר! לא פחות מזה מען גייט צו צום דיר מיט אזא קייט, נישט ווייניגער, ווייל די תוצאות פון דעם איז אסאך ערגער, השם ישמרינו, אסאך ערגער די תוצאות, די אייבישטער זאל אפהיטן ווי ס'ווארפט אראפ מענטשן אין שאול תחתית. על כל פנים, ווי געזאגט א, מען דארף דא נישט רעדן, אבער מען רעדט דא אויפן גדר, א גדר, א גדר, א גדר, א גדר. איך ווייס זאגן די מדרש זאגט שואלו את הנחש, אמרו לו לנחש מפני מה אתה מצוי בין הגדרות, אמר להם מפני שפרצתי גדרו של עולם, ס'איז א מדרש אין במדבר רבה י ט. מפני מה אתה מצוי בין הגדרות, זאגט ער מפני שפרצתי גדרו של עולם, וואס איז לשון נופל על לשון וואס איז. זאגט ער אזוי, און פרעגט דעם נחש, דעם נחש הקדמוני, זה יצר הרע, מפני מה אתה מצוי בין הגדרות, דו לייגסט זיך אוועק אויף א אינגערמאן א בחור, ער זאל פורץ זיין א גדר, דארטן לייגסטו, דארטן לייגסטו, ער זאל פורץ זיין א גדר, וואס דו לייגסטו דארטן די כוחות? האט דער נחש געענטפערט, פרעגסט פארוואס, אני פרצתי גדרו של עולם, ביז איך האב געלייגט אלעמען אין דר'ערד, ער האט געגעבן א שטופ חוה, חוה האט געמאכט א גדר אויף וואס? לא תגעו בו, די אייבישטער זאגט נישט עסן, זיי האבן געמאכט א גדר לא תגעו בו, און וועגן דעם א גדר, און האט איר פורץ געווען דעם גדר, און פון דארטן האט מען געגעסן, פון דעם שטארבט מען היינט, פארשטייסט? און ממילא דו פרעגסט אים וויסן גדרים, רבותי, גדרים און סייגים אין יראת שמים, גדרים, דאס איז געווען הכנות קבלת התורה דא, הגבלת הרוב וקדשתו. איינער האט געפרעגט אמאל דעם בריסקער רב, דאך ידוע מיט זיינע חומרות זיינע, פרעגט דער רב האלט נישט אז ס'איז צו שטארקע חומרות? דארף אזוי מורא האבן אזוי חומרות? האט דער בריסקער רב אים געזאגט, הער איך דא איז דא א בנין פון הונדערט שטאק, הונדערט מאה קומות, הונדערט שטאק, און א ברייטע דאך, א לאנגע ברייטע דאך, א מעקה האט עס נישט, נישטא קיין מעקה, מוזט זיך לייגן שלאפן דארטן היינט ביינאכט, ניט? ניין רבי איך שלאף נישט דארטן, וואס איז? ס'איז נישטא קיין מעקה, בסדר אבער ס'איז דאך א ברייטע דאך. איך שלאף נישט דארטן, איז הונדערט שטאק, וואס פרעגט אים בריסקער רב, ווען ביסטו לעצטע מאל אראפגעפאלן פון בעט? וואס האסטו מורא, ס'איז א ברייטע דאך רבי דא. רבי, איך בין קיינמאל נישט אראפגעפאלן פון בעט און איך גיי נישט שלאפן אן קיין מעקה. האט ער געזאגט, וואס זאל איך טון, ביי מיר א עבירה איז פונקט ווי די, נישט פונקט הונדערט שטאק, ווי מיליאן שטאק. אבער רבותי ס'איז דא איין נפקא מינה, אז ביים בריסקער רב'ס צייטן, כ'ווייס פאר דריי, פאר פערציג פופציג יאר צוריק, פאר פופציג יאר צוריק, איז עס געווען טאקע א בנין פון הונדערט שטאק מיט א ברייטע דאך, היינט איז עס א בנין פון מיליאן שטאק וואס איז אזא שמאלע דאך וואס איין קנעפל ביסטו אין דר'ערד אין שאול תחתיה מיליאן שטאק אראפגעפאלן, ממילא ווי זאלסטו וויסן כאפן פיס און אנטלויפן פון מכלי משחית און מחובר משחית, פארשטייסט? האב שכל. אין יסוד יוסף, יסוד יוסף איז א קדמון, ער שרייבט אין פרק ס"ג א מורא'דיגע לשון, ער זאגט אז די גדרים וואס א איד מאכט אויף זיך אין יראת שמים, דאס איז די מלאכים תיכף אין מציאת נשמה דארף מען דאך א שמירה, יא? פון די מלאכי ח. פון די מלאכים, איז די גדרים וואס א מענטש מאכט יראת שמים, דאס איז די מלאכים וואס היטן אויף אים פון די מלאכי חבלה און קענען זיך נישט קענען דערנענטערן. און ער שרייבט דארטן, ווען א איד זיצט און מאכט זיך א גדר אין יראת שמים, און עפעס נכשל געווארן און ער גיט מיט א קרעכטשע, גיט ער א מאך א גדר, זה עולה להקדוש ברוך הוא יותר מכל הקרבנות שבעולם, שרייבט ער די יסוד יוסף, מער פון אלע קרבנות שבעולם איז ביים אייבערשטן, איר הערט א לשון? איז דארף מקריב זיין א קרבן, ליל שישי שובבים א קרבן פארן אייבערשטן, א גדר אין יראת שמים. מיר שרייבט ער, ואשרי למי שעשו גדרים אין יסוד יוסף. ואשרי למי שעשו גדרים לעצמו דברי יראה בעבודת בורא יתברך, כי הסייגים והגדרים הם נעשים מלאכים מגינים ללוות נשמת האדם בצאתו מעולם הזה לאחר פטירתו שלא יתקרב סטרא אחרא. איז זיי זענען די מלאכים מגינים. וכשרואה קודשא בריך הוא שאדם חושב ומתכוון לעצמו איך להמציא גדרים וסייגים לאיזה מכשול שירוגל בו ונאנח בשברון לב להיות יכול לקיים את הגדר והסייג, נחת רוח גדול עושה זהו אדם לבורא יתברך ויחשב לפני הקדוש ברוך הוא יותר מכל הקרבנות שבעולם. דער גדר. און דעמאלטס ווען ער מאכט די גדר זאגט די יסוד יוסף ופותח השם יתברך פתחים וחלונות של ממונים על זה להפריש ולהתיש שוואכער מאכן דעם יצר וועגן דעם ווייל ער האט געמאכט דעם גדר להפריש ולהתיש כח הסטרא אחרא שלא יתגבר על זה האדם להביא לידי מכשול מה שהיה עד כה ובוודאי יצליח וינוצל שוב ממכשול זה באופן שגם יתברר ונרחיב. נאר מיט אמונה.